Nú ætla ég að sýna ykkur tíma. Tíma kennarana er hérna bláa táknið í hægra horninu. Við smellum á það og þá sjáum við við getum valið hérna að dagsetningu frá hvað tíma við viljum sjá. Ég vel hérna ágúst. Þá get ég séð hversu margir tímar eru skráðir í ágúst. Hérna er svo einkatíma nemendur. Ég get séð samspil sem eru mín, að ég get séð mín samspil ef það eru verkefni og svo launa að skilmála. Undir aðgerðir í einkatímum get ég valið að hópa saman ákveðna nemendur. Og það ger ég með því að velja þá nemendur sem á að hópa saman og bæta við hópanúmeri. Hérna vel ég hópanúmer sem er einstakt fyrir mína hópa. Ef ég væri með hópa nú þegar, þá myndi númer sem er í notkun koma hérna. En það sem ég er ekki með neina hópa skráða hjá mér, þannig að þá fær þessi hópur hópa númer 1. Og ég þarf svo að velja frá hvað dagsetningu þau mun byrja sem hópur og svo hversu lengi. Og smelli síðan á að bæta við hópa númeri. Og þá er búið að hópa þessa nefndu saman. Og einnig, ef ég hef réttið þetta til, þá get ég breytt fjölda mínutna sem kenndar eru hjá viðkomandi nemenda. Þá smelli ég bara á viðkomandi nemenda og skrái inn hversu lengi þessi nemendi á kennslu. Og hefur athugað það að allar breytingar sem eru gerðar hér eru gerðar fyrir allt skólaárið.